Ndiyaqala nofika elingeni nakwistrato sakhona. Nakwedalset ndafika ndinxilile, kuthiwa ndandilapha, but andiyazi. Kodwa mna azange ndisuye enyanyeni yokwanyelisa inyaniso. Kodwa xa ndingasiyo lusiba, abantu bangantlokothiswa inkohliso. Nazange ndisuye enyanyeni yokwanyelisa inyaniso. Kodwa ndiyayiqonda uba xa ndingasiyo lusiba, abantu bangantlokothiswa inkohliso. Mna ngoburharha ungarhana ndikhe ndarhubuluza norhubusana, ngokuqamba amaqhalo ndaqeqeshwa ngumqhayi, ngopelo ndapasiswa ngusipelimane. Ke wena usithatha phi isibindi sakuzibiza ngenzingo rhasatsa? Ngoba kawusinguyanga wena, usisilwanyana, into ehlala egwadana eyaphuncula kwinza zikamzingele yabuya yazofela apha. Ngoku kuza kucazululwa kuthacalaziswa ingcaciso ngeentloko zeenyoka kwabancinga zomcilikitshane. Mna ndizicikozi zam iingcamango zicacile, chulumanca ke wena ochongiwe. Andithi nesicoco sasigcinele ninxamile, nabeka intsathele ngekabuyi nosikhuni umkhwezi. Phosana luphayana phaya lisoltsole kwisinamva. Ndiyaxoka simani, ibimbo inywakhe kwaqala ntonje bekwanasa umhlangano. Nama ndenza ingavamna ntonje into engamandla. Wena uxhaxhwa lixhala lokuba ndizawusuke ndiwagqiba amagama phi ke, ngoba nawo azikhethela mna futhi uthembe mna ngawo noqamatha. Mna ndingulizwi, ndisisiqalo, ndisisiphelo. Owu, ndingakha ke futhi ndingachitha pe andinamhlanhla ngeba ndiyatica ndonyanyele ngoba lonyusa emzini yam isanyala siye. Mna ndilihlokondiba leminyanya yosiba lidala isele senyathi. Le nto ndiyenza ngamava, maxa wambi ndinokudlala nje ngamagama ngoba ndichitha imali kweento zodlala iminyaka phila nale ngculazi ukubhala ke nina zingxame beka intsathele engekabuyi nesikhuni umkhwezi ke bekuthini itshona uba izinto zijikile mani ukuba ngoku licephe emfaneni lithi sifuna exhegweni. Yazi nikhe nanifake isiqhele nindumle ekuhlele etyeni encotsheni nathi seniphambili nabuzwa ngam nindisiya ndoyele emgxobhozweni ndizokuhlutha intsinga yam kubo. Ayinasidima kumlomo odumbe njengowakho, into ezibole eziphuma apho zigadala lokosudlula isandla sakho futhi ke loo nto uyadala ngezi lwakho ngoba ndakhile wandichitha kwangalo bo. Vusa kusempondo zankomo kwelo gumbi bendikhanyisa ngomtha wedolo, undihlambe ngempoxo, undithambise ngesityholo, zotyisalo senkukhu yakho lidlolo, undombese ngobuqaba beqeqesholo, ungonqena ukundibiza iqhaji elingenamqolo, ubuye unditshutsuze ngeziqholo zomzondo, ndokhangela itorho ngamathumba akhalala ngobuncinci besizlo sezolo. Wena ubungikhwaza ndisentangeni, ndixhume ndisabele sele ndithuka usexandeni ngokuba ndikutshikhilele unjalo ukujingisa inqatha xa ndiqala uxhuma buphizilwene unyosale ndiphuncula nebesele ndiyibambisele ndiyofola ndibuye ndigeqeze kwe-emela ndifina mthanyana kude le nokususu besale mhlawumbi nalapho ndiyakhona hleze ndifike kunje, kodwa ndihlukanga kwisana elihlele esizalweni kwalayo ukuba liphume ngoba ekususwini kususu izidingo zalo zijongwe nguwe. Ndithi mandikuphumthi kwakho ukuze ucufune usuze ndingekho nokuba mna ndikukhuze. Seyinxangile ke phandle inqwelo yam esingempumelelweni, uyinzima ubana amazwe kwelinqugwala bensimkhusaneni uyaqala uyandililela ubangwa sazela kusini okanye kuqhula kwenkaba edyokhweni ngoba wena wathi ndiyofela emanyaleni ndikhumse ezimokolweni. Andisayipuliva izwi lakho elicela isikhalo sebhere sukube kuhluthwa kwayo unganqolosa nemfene sele ndilinda umphako ndithuka ugqibele, kodwa ntlupheko ndiyakusiya kule ndlu yakho xa kusenzeka undikhumbule uze undifune. Intaba ecacadu nomnqwazane ndothulela umnqwazi ngumgqukhweba uyanqwala umtheko uyajekula amagemfana asenqoko ayagqemfeza ngalo mpondo zalana nokugexwa ngoba mna ndiyathetha. Bathi mna ndihlanjwe ngulubisi, ndaxongxwexongxa, ndabhaptizwa kubonkolo, ndaphehlelelwa ngobhalo kumcumkelo. Ndiba ngathi ngapha ngunomvukolala kanomfuthwazana unale ngculazi yokubhala ophehlelwa phezu kwevenkile wabekelwe ezikampini. Ningandiseglen Grey andiguli ngala magama abanokundikhelela uncane khavara kaloku mna ndiyaphahla. Xa bendibona babona icacadu apha kum iyazichaza, bathi besacinga ukombela suka hlabele kuqala, ithi sacinga umbongo imbongo kwembaleki zasefumenti latsibe kuqala athini laxela umthirharha. Kungoba ndiyathethwa mna, ndithethwa ngamathambo ozolixolile, ndichukunyiswa licekwe ndashiywa nalo ngcekiso bubumongameli endabombulelwa ngumongezi, ndikhethiswe ngumkhethi, ndibalaluthiswe ngumthalaliso, babe bubhencwe ngubhanca. Mna ndithethwa nasemagxamesini ethaleni, ukuba imithombo yehlathi siyana ngokuphola kwamanzi. Lulwimi lam limbika intsukaphi, intsobi nditsala koziqelekazi. Mna ndiyazana neenyamakazi zelihlathi neenkomo zomzi kamhlonto uba zitya, kungoba ndiyathela. Bathi mna ndibajikajiko kwamadolo akunonesa, ndicikozi ndiza ngecala okanye ngicumakala, bebajamele okongqanda impumelelo, ndiyakhela umkhanya ndisemkhaphusi. Yes, bandithanda benyanisile futhi bezidla ngam nqwana amalahle waseindwe nebala lam nezangcongolo zasedokuphuncakaphe logama entloko ndithethwa yindyebo yala masimi yengqolowa, ziingcokoliso zantombi zakhona, ubulumko bokukhanda indoda kwakunye namaqhinga okulola ivila liba isolotye. Yho, bayokuthula kudala ngam, kodwa ngamawa yantyontyela zintaka zindibethile imfiyo, vele kuthi mandigide ndingenamandyilo kuvume namayilo bendibophi istrope edophi ndibethe ekorweni ezinemarikopi mofu nikeni umkhala nikeni idyokhwe ndiza kuzibopha gqiba ndizikhokhele iinkabi ninike umkhala ndiqhelisela amahashe amagama anzulu kwentsokotho aphakame kwefalbhanka axhume kwebhokhwe baqweqwediswe kwezinqinanqina zakunqinengana ndithi ikakade uchuku ngezimini lolu lubanga indlala nanga la maqhaso olukhele ndwanqantsa kambe neendonga zineendlebe xa ziqhutywe ezidaba emachibini asemachubeni ngalonqantloko kangqotso uluvuko lukavuswe egqibelizwe ngesantya ikakade ngokabani nalo ngokadolophini sihle edolophini. That was for an intro. Futhi ndizawuphinda ndithi ukugqibela nje. Ndizawuphinda ndithi out of the stalwarts ebezikhona eKraaifontein, reason these G's. Solly Black, and the ancient. I never met this guy in person. Married here and we like on social media, the communication it's channel apha. I'm happy for the platform because we used to have a cry poetry sessions. I was one of the with the G Butcher and futhi orchestrated uba makuphinde kubekho i-movement ekanjeya, and futhi ndibe happy that siyahostwe noVusi Mpofu because nyhani mna I'm poet after uVusi Mpofu eKraaifontein. Happy for le way niyenzileyo majita. I just wanted to extend majita personally my personal thanks kuni. Khawufane ucinge, imagine this: nibasibhozo niphuma kwindlu egumbi linye, bebengamathembeni kodwa bama nomhlaba nozizwe apha ekhaya bemkabemi ngenzwane ukuba basoze banilibale kwelaa goli lide namhlanje bazinqasa bodwa igolide. Khawufane ucinge uphuma kwisitalato apho umntu umbona ngaphandle ucinga unjalo nomphakathi, baninzi amayeza bawaphathi kodwa bangabathakathi. Xa ubona bona vikela umphefumlo negazi kuba hlezi uthi uxhobe ngomnquma kade lo mnqwanqwa lomthwetywa basi. Khawufane ucinge phuma kwisixeko apho uhlela ugxezulana nobusobo sisiqhelo, apho wonke umntu akhona ulambela impumelelo, noba ungaya kwesiphi isithili uzawufikelela ukhwelo, apho khona ubomi ngumzamo kushiyana ngotyefezo. Kodwa nxa iphi nekhangelela ingenayo khona ukuze nidibanise kwenayo ngezixhobo ezingaphelelanga, imfundo niyigrumba ngeepeku umasipala zikhupha xa zokhankasa kulo mhlaba, bebaninzi abamenyiweyo kodwa benyuliweyo bembalwa. Khawufane ucinge mhlawumbi soli iintanga zakho zakhula wena usalebele ekhasele eziko, mntanam uzawufuhlupheka unceda ungalisabeli lubizo olu lukwezi uzive ngathi uliwecwexe umelindo, kodwa sidala ungumafunga ajike nawe nguwanqophisa baxa bekukhubekisa cuzuka ibhuzipho likabhontsi wenza usiba ndikubona itayitile uyityikitya xa uthandaza idole besisitampu uthi ugximfiza uthi somadinga kuba le ndawo ndibeke kuyifuna ndisebenzela ukuba ndizitshintshe imizamo yam yokuphela kuwe ndisakufika uthi ube nesicengcelezo zakusasa Mary Jane. Nakuba imeko ziyandibhedela kweli bakala, nakuba ithongo lindibuza umama ndimelwe imatha. Nokuba izihlangu zingantwebeka zicela ipapa, kodwa ndibheja unotsha nakuncamasele lapha. Ziqaleke izinto zikhanye, ube namaphakathi uphahlwe. Nditsho ntanga ndini bahambele kufitshane, kuguquka umvandedwa ube ngumvana abanye ulibele. Ngelaa xesha ubhitye ngathi ubizwa ngabalele, ngoku nako konke ingathi awusokuze uphinde uhlupheke. Ubomi buthi kuwe inzima. Uyayibona indlela ixesha elikhawuleze ngayo. Ngoku kwena iintaka zakho luphelele ugqatso. Buthi uqeshwe ekuphumleni evuya inzima unethamsanqa. Wamkela umvuzo lonwabo kusakuphela inyanga nomsebenzi wakho wokudiza amahlebe uyawukhuthalela kuba naku ubusandula ukunyuselwa. Ubukade uqobeka, uthwele ingxaki ngecela isigadla. Ukade utyhobekwe xezela ufama cala ngoku. Fana nosulu chwetheza bhetele ucofaza umxhosa umthini ukwenzela. Kuthi kanti awubuzanga elangeni. Kuthi kanti bisaqala ingoma ngoku sityhila kwenye ivesi. Kakade asintonto nje ihlwempu elinamali nesityebi. Ungathenga ibhedi nexabiso eliphezulu kodwa ubuthongo xa ulala ungabucheki. Kuthi kanti awubuzanga elangeni. UZahara ndimbone ejusa nam esoyini emaplangeni. Phele nosele embizweni. Ubona nokubona upatazana ezirhoxweni ethe gabha emphandeni. Unathi Mankayi namtshise le nto. Athi aqambe ingoma athi abantu bale ndawo. Nangoku abantu bale ndawo bakwenza ilaphu lokwasula inyawo. Ubulibele ngelaa xesha ubhitye ngathi ubizwa ngabalele ngoku nako konke ngathi awusokuze uphinde ufakhe ngihlupheke. Nangaphandle kwaloo nto kodwa yazi le ndawo azange ndayizonda ukuba uzazi apho usuka khona sowuzuzazi nalapho yakhona. Ngalo mbongo ndixobula nje izilonda, lo mbongo kubuya lapho ndizalwa khona kwezo ntaba umakuza umkhosi xa ukhangela ixhoba kwezo ngcondorha. My condolences to my brothers kule ndawo wozamayo nto zobawo ngenxa yento zabangendawo ezinyebelezayo ngokuthamba kwentloko yakho amaqhina kamtyholo uzimanye nawo kuthitsho mzam zenza umzekelo ephilayo zazibizwa ngezifede xa zizijonga esipilini zazibona zifana nazo. Mna kandikhwapho ndithabo baziwisela isigwebo sentambo ngokwabo emisini bra ndiyalwa nosingcondo ngodla ndiseyikwekwe nobetha intonga nabantu bakwesingcondo emisini. Yeah, I love you so fucking much too, so. This is my last item, and thank you for having me, Majita. Thank you, bro. Yeah, this is my last item. Le ndihlala. Rest in peace to Mark Reza. Benimngcwaba nge-10 kaJanuary this year. And this poem, I wrote this poem inspired by Mark Reza, and it's one of the famous poems I have. Ah, bakhona abantu bathi bathanda ipoem yami ukuba benengabantu, but I go with why aplamzola I ndizibhale ziyi-2 ezi poems ngokwam, but when it comes to cat nijonge ne-stats on YouTube, even like wayaphi lamzwalapha is very close to my heart. And the first poem ever to have ever done in my entire career as a poet. And they appreciate ukuthi abantu bayithandile la poem and bakwazi ubana ngaba abantu baseKraaifontein bakwazi abantu makethe. Ima nzima, ima inzima mnganam. Ngicela sithuleni guys. Ngicela sithuleni. So, Yazi, there is one thing called ingqobhoko, ubugqobhoka nobuqaba. Zizinto eziyi-two like ezi-different. Abantu they think ubuqaba, it's a shaming word. But it's not a shaming word. Ubuqaba uthetha ukuthi uyayithanda intsukaphi yakho, ubuwena bakho ne-heritage yakho. Then ke ngoku zii-attributes okanye zii-characteristics or whatever ezomntu into yobana ngabe ubonakala uappearise njengeqaba, but not because ulilo okanye ufana uba ubekho proud xa usithi okanye ubizwa ngeqaba. It's not a shaming word. I'm a proud liqaba mna guys. Ndiliqaba eliproud. Number two, ingqobhoko yazi ingcwelerha ingqondo zodokrwala nosontombi batsho uchuku lwafumana indawo yokumela neengcambu ezingqondweni zabo. Ubusantsa phakathi kwengqobhoko nobuqaba bandinika ipoem called Wayaphi Mzolapha. It was a dream. Yayiliyeza Wayaphi Mzolapha, yiliyeza ongakwazi ulisebenzisa to. Uba makuvalwe le ndawo sikuyo ngoku sithakathe uStorela. Yes, but mna I converted to the poem. Yayibiphupha likaMadriza. Ndiboniswa ngumzi apha olibhodlo, kuhlala amakhohlombe, kunzima, kubaswa ngamalongwe. Ibhethesa ubuhlali bamatye esele kuchutshwa phezu kwawo ngoba kwabhubha isiquququ ngelo xesha inkulu yalo mzi ngusomaqhuzu. Ndibabonile behleli phaya phezulu encotsheni, bedloba okwentaka ehlotyeni. Indawo yokuqhayiselana iindibano zemindeni mna ndizicholela izihlobo kwasitratweni, ngoba umntu ozalwa naye nguma lale guquka, bungamlandela ungaduka. Umntu ozalwa naye nya mangakubolela ubile usoma umkhobokela, kodwa ibhaso lokho kubusi benkohlakalo nesikhohlala wa wayaphi lamzi wawulapha. The story goes like, hlala fikela phandle ekhaya, ifika sekwinhlambi yokufela amahasese kwamincinca namahlahla, kuthe khona kusakhela intaka, ulala inkomo, amangcwaba sele abalibala. Sendibona ngeenqumba zamatye kule ndawo yayinesibaya. Ebethuna ndizosila utywala, ndizawuthenga indawo nibunkundla kubantu abazozimasa ba yethe tata ummelwana. Impilo kum ihamba olu hlobo. Mna ndikhule kusithiwa ndiyaphila nokuba kuphandle khapha ndiyazama. Ndimoyinzima karhasatsha laa mntana wesisaneno nakweli khaya, ndimapha nje ke ndingundimangele uzwele mtyekezile, mbuya ndingasenakhaya. Ndicela ubuza, ingaba awunawo amanakalibe wokuba wayaphi laa mzi wawulapha? Bamba apho nyana. Mna ndilela xhego lalikubetha ungafuni uyophethula impahla. Kokwenu sawisa bhokhwe eqikilelini. Kwafa intaka endala, amaqanda abola. Samngcwaba utamkhulu wakho 10 leminyaka lizela isibini. Yena umakhulu wakho ubhubha sele ngudingile, ozela abantwana bajika bakreqa kuye jimbilini. Bendimisisele ebesele sikugcinela isiyalelo sakhe nokubhubha kwakhe siyilelali. Kwakufuneka sibethe ezitasini. Cha Khodini, uthini? Bebepho malume nolumekazi nobhuti nosisi. Bamba apho nyana. Kuthe ubhubha kwela xhego lishiya laxhazana nabantwana babangisana ngelalifa lendlodaka. Kuloo mfazi wedabule mfecana, unyoko nabanye bomalume bakho bazima samangcwaba sekuyiminyaka. Okubuhlungu fika emehlamsele nokratya naloo mangcwaba sale ndingasenakwazi nokuwanakana, kodwa ke kwabasaphilayo kulume elulumekazi wakho kubo izazela zathi zamemeza ngenxa yokuzenza ngathi bazalwa sisibeleko esimdaka, babanjwa, abanye balifulathele likhaya. Umkhondo ukhonjwa kwela laseKapa kangangokubana besele ndicinga intoba sele nadibana. Lasala lodwa laxhazana kungekho mntu ungenayo kweli khaya, kube benuka ngokuthakatha ngoba belinamazwi ebelwaphinda-phinda xa lwaphosa mazwi athi: Ndizela abantwana bajika bakreqa kubokazi babantu bayandibonana. Bona besithi liyatola hlala bhubha, kuthiwa kwabona ngenje iphuma khona iphethe isandla ngomlomo, kucaca izintsuku abhubha ezinesingco eseqala ukubola nyana. Sesi sololemi seliligcinele sona, uluvuyo kum ukukubona ngoba ndingumgcini ogcina izololo ezasemampondweni. Noko lala ndawuthi ndibe noxola nyana. Ndiba ndiyatshaya ke nyana kulaa mbuzo wakho uba wayaphi laa mzawulapha. Kwaphela uthando, wavalwa nomntu owayeligcina ngokulityabeka, samngcwaba nyana. Kulula ukubhodloza indlu kunokudlikezeka nokudleka amandlu yakhe. Yazi imizi ayifani, yiloo nto kuba khona ukubhidana nokungavisisani, kube nenqala engekhe lavezwa bani, kodwa eyokuba zithi sihlala sibayeni sinye sibe sihlabane iyandixaka ngoba kubuhlungu. Tyiwa inzakho kwenu ithembo iphakela uzikelana inyamakazi uyiqomela namhla. Ngenxa yentswelathando umntakwenu kutye kuvuthele ekhohlisa. Agile ngenjongo amane exolisa. Bayahlukumezeka abazali lolu kruthakrutha nabe lingaphusa abaphantsi. Aphehla ibhekile abe ngumsala kaqala phantsi le ntswelathando. Iba nemiphumela nasebantwaneni. Ngoba uphela umzi uvalwa kulaa nto ezibrorhweni kuthiwe wayaphi laa mzi wawulapha, but selakhe lingene. So I love you so fucking much.